Karbi Anglong Meghalaya kedai thengpi kanghu atum aphan kenep. Karbi Student Association asai hem along free quality coaching program kangpupon. Somendar adang along International May Day katalon along pachetongdunsi Karbi Anglong along ta katalondun. Kardom, neli Karbi abirta thanbang Thare Chesong Teron, non birta angton pen arju-ik tha. West Karbi Anglong District Kheroni Forest Range angkang along forest chokomar atum keton kelang asai keklem ponbom pen banghini thengpi kanghu atum aphan thengpi keroi pon atruck pen pen kenep kangnang dunlong. Karbi Anglong Meghalaya kedai Kheroni Forest Range angkang along banghini thengpi kanghu atum aphan thengpi karthangtang atruck pen pen kenep kangnang ponlong. Kachingnang chek abangphu atum amen lake Pho-i Langtang arta 20 lapen truck katevar abang Ipha Lapasam arta 21 pusi pangthekpon. Banghini thengpi kanghu atum aphan forest aron ateng pen lamhoi ta pabon ponlo pusi birta ripdunlong. ইয়াৰ মূল্য কিমান হ'ব পাৰে বুলি আপোনালোকে হেৰি কৰিছে? ইয়াৰ মূল্য প্ৰায় 50,000 হ'ব। Aru niphai 2 arni anerlo porphai 12 apor pen Karbi Student Association along CEE lapen NEET aputhak free quality coaching program kangpupon. State Level Advisor Committee for Student and Youth Welfare Assam atum pen patirpi pon along Karbi Student Association atum akerap NC Karbi Students Association ahem along chiklo ejon apharman ECC lapen NEET aputhak free quality coaching program ingpupon. KSA maiphu Bijoy Bey pen kachari pon amei along alui sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang chetongdun lapen alangli ahin pensi bangso program ta ingpuponlo. Bangso amei along penang an kachophapon aluhi atum ta chetongdun rinti. Somindar Talawir along International May Day katalon angru along pachetongdun pen Karbi Anglong along ta May Day talondun. May Day lake kor along kachongdat atum aphan arni kapathe arni. 1888 aningkan America along kor along kachongdatdun atum kachesong arni pensi Somindar along May Day katalonji aphan tovar tholo. Ningkan phli chesongdet aphi International May Day katalon pangchenglo. Halaso ahut kor along kachongdat atum kam keklem ington longle. Aru achiklo lapen aningkan kangthim kangthim kam klem nangji. Chongdat chotelo atum aphan kachinek ington nangji pu akemang pen kam keklem apor thakponlo. Kam apor kethak ateng kam keklem apor ghonta 8, kesang apor ghonta 8 lapen kejui apor ghonta 8 hokponlo. Chongdat bangphu bangphi atum kam keklem anam ta pathikponlo. May Day katalon angru along chingdidun pen Karbi Anglong pen chenglok Assam kaprek kaprek a-district along ta May Day katalondun rinti. Karbi Anglong Motor Transport Workers lapen Driver Association penta Diphu Karbi Anglong Bus Association athengno along May Day talondun. Jaimek ateng song alama kangthur pensi May Day katalon amo pajutpon. Dihin apharman aphan birta amo ingtonpon-ik sene. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। বৰ বেলেগ ধৰণৰ গোন্ধ আহি আছে যে। জুতি লগা। আচলতে ইয়াৰ আঁৰত কি আছে? ইয়াৰ আঁৰত আছে কাঞ্চ, সৰিয়হৰ তেল, স্বাস্থ্যসন্মত, বিশুদ্ধ আৰু সোৱাদযুক্ত। Netrajyoti Optical, exclusive branded spectacles showroom. Visit us at KST Road, opposite Member Hostel, Diphu, Karbi Anglong. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Non dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. Bokajan Sub Division angkang Phulbari along Assam Gorkha Sammelan East Karbi Anglong District Committee atum pen patirpi isi arni isi apharman 5th Triennial Conference amei kepadopon abirta KAT News Channel apherangke Anon Terang pen birta nangpale. Aru achiklo niphai isi arni adap apor malom pen arni isi apharman Assam Gorkha Sammelan East Karbi Anglong District atum pen patirpi isi 5th Triennial Conference Phulbari along kepadopon. Assam Gorkha Sammelan EKADC ameiphu Kesab Chetri pen lama ingthurponsi mei pangchengpon. Assam Gorkha Sammelan EKADC achunbang Dorji Lama pensi karlitang atum aphan kachikimo japonlo. Bangso amei tirikam amei meiphu Uttam Basnet pen thengpi arong ke-e asai padopondet aphi pen klembangphu apharman kilik setame padoponthu. Arni kangsam apor pen rat ameipi kepadopon ahut tiripi amei klembangphu atum pen anparta Bokajan MLA Doctor Numal Momin, EM Longki Timung, Borjan VDC Chairman Philip Teron, Gorkha Student Union tiripi amei pen rap chunbang Samjit Limbu pen kachophapon kethe keding atum pen chenglok ongdung atum ta chetongdun rinti. Birta abang ke lapu-ansi kangton-iklo, lang-ikbom tha KAT News Channel, dome thakme, kurvangthu.